nang malaku-lakuakan alam. Ada urang ikam lah nang duduknya di sini nah, parahatan kaya ini, dipanggil ka TV. Tahu ka TV? TV nang siaran itu. Dipanggil ke sana, duduk ai. Nang mahadapi banyak kalu urang tuh. Lalu ada kalu nang tukang penyiarnya itu manakuni. Nang ditakuni minta macam apa, Pak Ustadz, jar, mencapai supaya derajat tawaduk. Ini pertanyaannya dimapa supaya tawaduk? Jawabannya si kiai ini, kamera, lampu, dan lain-lainnya ini adalah kenyataan bagi keadaan Allah. Ini semua kelakuan Allah. Jauh banar jawabannya. Urang batakun tawadu, jawabannya kamera, lampu, dan semua ini adalah kelakuannya Allah. Karena apa? Karena nang dipandernya itu nang di hatinya. Jadi kada mendangar lagi lawan pander urang. Jadi ujar penyiar sampai di sini aja sudah. Ampihan. Hah? Urang rahatan kaya itu ditakuni nang lain daripada perasaannya, inya kada dangar. Han, lamun si penyiar nih kada mangarti duduk-duduknya urang kalah. Ai, ini ada kelainan urang ini jar. Han, kada. Tapi penyiarnya paham jua. Oleh sebab itu sampai di sini aja, artinya nanti kita sambung lagi. Nah, itu kada nang itu tah. Nah, sampai di sini dulu. Setelah pasan yang satu ini akan kita lanjutkan kembali. Kada itu kada. Langsung sampai di sini aja. Memang kalau urang talah kanyamanan makan sop. Nya kada mendangar lagi kan lawan pander urang tu kada. Ada nang batakun, "Assalamualaikum," jar. Mestinya "Waalaikumsalam" kalo. Nang paling nyaman sup sudah jar. Apa inya tuli? Kada. Cuma kada memperhatiakan. Bah, dasar jua ni teguh jua jar. Sakalinya membuliki, "Waalaikumsalam," jar. Hah? Nya sudah ampih supnya. Waalaikumsalamnya pulang ingat. Bah, lamun urang sampai musarif ini kan kada katuju baranai urangnya, begawi terus. Nang sidin istirahatnya guring aja. Amun sidin kada guring, ada aja nang digawi sidin. Jadi lamunnya pangoler, lain tu pada sini sudah duduknya. Lain tu itu pendernya aja nang bunyi duduk di sini. Tapi itu nah bisa baranai jua. Lamun inya tah kisahnya lah bagarak awaknya, rahat bagarak mamandang musarif ini, ujar urang bahari nang kaya bajajak di babun. Nah, kan urang nang ahli babun itu ya kalo, banyak mandangar nah, kisahnya aja pang. Bah, nah, uncat-uncat, uncat-uncat aja lalu tah, bagarak tu pang. Pisang bagarak, intalu bagarak. Bagarak nang kaya bajajak di babun jar. Artinya asik banar bagarak. Karena inya mamandang ini nang malakuakan ini. Kalau Nabi basumpah, "Walladzi nafsu Muhammad biyadih." Sumpah sidin, demi zat yang diri Muhammad saikungan tah. Arti diri itu ruh dan jasadnya masalah adalah diperlakukannya dengan kudrat iradatnya. Ada jua nang memaknai demi Allah yang diri Muhammad di dalam tangannya, ujar. Wah, lo bapikir urang ne, nang kaya apa jua tangan Tuhan lah. Mun sampai Nabi Muhammad tu dibuat dalam tangan, kira-kira berapa meter jarijinya? Nah, apalah mun memaknai tangan. Urang sumbahyang tu ada kalo rukun kalakuan, rukun fi'li, ada kalo. Lamun muntung pang kalakuannya, ya rukun kauli kalakuan jua itu. Ada kena hati kalakuan jua, iya niat. Bujur kan? Hah? Tartib pang di mana masuknya? Di rukun mana tartib? Nah, cucuk banar. Pina ragu-ragu jua menjawab. Jadi samunyaan nang 13 nitu urangnya saikung, nang sumbahyang nih. Ya kah? Baik kauli, fi'li, kolbi. Samunyaan itu kalakuan sumbahyang. Nah, urang nang sumbahyang duduk di makna la mutasarrifa fil wujud ilallah, itu nang disebut ikhlas. Maka lalu nyaman aja. Nya apabila nya ikhlas, nyaman lalu. Jangankan bagawi, tandanya ikhlas, sebelum bagawi sudah merasa nyaman. Ikam aja tah. Contoh, pabila sudah ada kabar bahwa gagodoh cagar ditukari urang habis, ada habarnya sudah nah. Waktu ikam mambawa gagodoh, tabaluman sampai ka warung, bah, ngaran bari salam urang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Amun urang bari salam ka, "Waalaikumsalam," jar. Gagodohnya di kapala. Kanapa jadi gembira banar? Karena sudah ada janji bahwa gagodoh ditukari urang. Tu contoh aja. Mun kada paham jua ini, sadang pang. Yang manusia, insya Allah paham aja. Sapi gin dibari Tuhan paham. Bahari ada kisah Banua Lima. Jadi barang siapa kawa mandudukakan sapi, dapat persen, itu aja. Jadi Kandangan tuhu handak mandudukakan sapi kada kawa, Barabai kada kawa, Amuntai kada kawa. Nah, napa sikung lagi? Barabai, Amuntai, anu, apa, anu, Barabai, Amuntai, anu, Nagara, ya kan? Kada kawa ampat tu lah. Pak urang Alabio. Ditinjaknya kamaluan sapi tu, ditinjaknya. Lo kasakitan, taduduk. Sapinya taduduk kasakitan. Jadi ujar nang ampat ini, ampat banua itu culas ngarannya. Lamun ditinjak itu unda gin bisa. Ini nang kira-kira dibacakan napakah? Lalu inya duduk itu atawa didudukakan lawan tangan kah? Mun nang disakiti urang. Mbah dimapa? Utusan Yuri kada asik. Mbah dipindah pulang. Siapa nang kawa manguling-ngulingakan kapala sapi dapat persenan. Jadi Barabai, Kandangan, Amuntai, Nagara kada kawa. Alabio diparakinya sapi tadi. Pi, pi. Nyawa handak unda tinjak pulang. Sapi masih kasakitan. Nyawa handak unda tinjak lagi. No, jar sapi. Bakuling hati indah. Jadi nang menang urang Ala. Nah, bapaluhan, baalih, baalih keadaan banyaman sudah. Iih, gara-gara kisah sapi ja paluhan. Sapi tapaham kada mau sakit dua kali. Handak lagi nyawa unda tinjak. Dah. Tahu ya kada ada kitab kabarnya. Yang penting hasilnya dulu. Nah, ini lihat nah, macam-macam laku tingkah nah. Ada nang mesam, ada nang mandam, ada macam-macam. Samunyaan itu la mutasarrifa fi hadzal langgar illallah. Tapi ini ucus lah. Ini di dalam nih. Ini di dalam, mun ikam baca kena dasar aja. Nyawa ni tatawa aja digarakakan Tuhan. Nah, ucus lah kaluar. Lamun ucus tak kaluar ngarannya sete. Sete ucus. Urang di dalam aja ini mainnya main di dalam. Jangan dipander. Mbah pian mamander jua aja, badiam ya aku nasi. Wallahu a'lam. Qala rahimahullah wa bughdus sahabah. Di antara dosa di dalam hati, yaitu semalam kan wal makru, ya kalo, inggan situ kalau semalam maknanya manipu, model kaya urang nang bajualan barang samalam. Sakalinya dikira Cina amas 24 kol, sakalinya haram. Nah, basapo, maka larang pulang harganya. Iya tak? Hanya aja kina. Satu minggu biru. Saminggu aja dipakai biru sakalinya. Nah, itu mambunguli ngarannya. Wa bughdus sahabah, sarik hati, marah hati lawan sahabat Nabi. Ah, tantu aja pang ada dulu panyababnya. Kan sahabat Nabi itu sikung aja kah banyak kah? Banyak. Jadi ada di antara nang banyak nitu nang kada cucuk lawan inya, lalu disarikinya. Maka satiap sahabat kada bulih disariki. Pabila manyariki saikung aja, maka tasariki bintang. Sahabat Nabi tu bintang barataan. Jadi pabila kita sarik lawan bintang, kadap tu jadinya. Ashabi kan nujum. Wa ma jara baina sahabi naskutu. I'tiqad ahli sunnah wal jamaah, apapun nang terjadi di diri sahabat, kita kada bulih umpat berbicara. Hanya kembali kepada ashabi kan nujum. Sahabat Nabi samunyaannya wali, samunyaannya soleh, samunyaannya bagus. Inggan situ aja dah. Jangan bapilih, mbahnya nang cucuk lawan sorong disayangi, mbah nang kada cucuk disariki. Kada bulih dah. Itu hukumnya dosa di dalam hati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa manyumpahi sahabatku, maka atasnya laknat dari Allah dan seluruh malaikat dan seluruh manusia. Tidak diterima oleh Allah daripadanya amal nang wajib dan amal nang sunat. Napa maknanya? La taubatan wala fidyatan. Taubatnya kada diterima, fidyahnya kada diterima. Itu bahaya urang nang manyumpahi sahabat Nabi. Wal ali, dan manyariki kulawarga Nabi. Lalu di sini, qala sallallahu alaihi wasallam, alu Muhammadin kullu taqiyyin. Samua kulawarga Muhammad adalah orang takwa. Itu. Jadi jangan mamarahi, manyariki kulawarga Nabi. Kulawarga Nabi itu sedikit kebanyakan? Banyak. Jangan mintu nang mana cucuk lawan sorong disayangi, nang mana kada cucuk disariki. Nah, salah pulang hati. Wassolihin, dan urang-urang soleh. Ini umum nih. Lalu tafsirnya urang soleh yaitu man adda haqqallah wa haqqa ibadih. Urang nang manunaiakan hak lawan Allah dan hak lawan sasama hamba Allah. Itu urang nang soleh itu. Hak lawan Allah ditunaiakan, hak lawan hamba ditunaiakan. Ya, ke misalnya ada ilmu, nah itu. Pertama, ilmu itu dipakainya. Nang kedua, disampaiakannya. Itu. Menyampaikan tantu kepada hamba Allah, ya kalo? Nah, itu. Ya kah duit, mintu jua, ya kah? Nah, itu mencari nang halal. Kemudian, keperluan sorong setahun sekali nang wajibnya, nang sunnatnya, yaitu jangan kebanyakan dan jangan kedikitan. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Wal bukhlu bima aujaballah. Ada lagi dosa di hati, bakhil dengan nang diwajibakan oleh Allah dari harta. Nah, itu. Jadi misalnya aja kada manunaikan zakat. Itu. Misalnya kada manunaikan zakat. Ada lagi misal kedua, uma tah hidup, abah mati. Nah, siapa nang wajib manapakahi umanya? Si anak nang laki-laki. Jadi bausaha ikhtiar si anak laki-laki maongkosi umanya. Karena itu tanggung jawab inya. Apabila kada maongkosi lawan uma, ngarannya bakhil dengan nang diwajibakan Allah. Nang misal ketiga lagi, ada bisi kulawarga anak yatim, misalnya kamanakannya, anak dangsanak, dangsanak nih laki-laki mati, ada bisi anak yatim ngarannya. Nah, itu. Maka si dangsanaknya nang laki-laki ini, dangsanak almarhum, nah, inya bertanggung jawab atas kamanakannya nang yatim itu. Pabila inya kada mausahaakan untuk kamanakannya itu kada yatim, tantu aja yatimnya nang susah, ya kalo. Amun inya sugih, waris, kada masalah nitu. Nah, maka badosa kamanakannya nini. Jadi lamun sampai bisi dangsanak laki-laki ampat, mati badahulu, anaknya misalnya lima saikungnya, kan 20 nang yatim tah. Ya kalo? Lalu dangsanak nang masih hidup nini bausaha sambil berdoa kepada Allah. Kan urang nang tawakal itu kan menyerahkan kepada Allah, tapi ada usahanya. Itu. Atawa anak kita sorong, tabarung inya kada waras utak. Bakurung aja di rumah, kada waras utak. Lalu abahnya kawa aja lagi bagarak walaupun manggah. Iya nang kada kawa ampih tah. Mbah subuh tulak, kuhul, kuhul, banu muak di lorong. Baapa? Batanam banih. Ditakuni urang, pian sudah tuha bangka ini masih aja lagi lah bahuma. Anu, jar sidin, mahumaakan si anu, si anu nitu iya nih, nang bakurung di rumah nah, itu. Apang nang lain kadada lagi, ya sidin jua. Dangsanak nang laki-laki kadada. Sidin saurang abahnya, salaku abahnya sidin mausahakan gasan nih. Mahadang barian urang, manusia ngarannya nang diharap. Maka nang diharap Allah Ta'ala. Han, jadi mun kita melihat tak urang tatuha sudah masih aja berusaha, jangan buruk sangka. Boleh jadi urang tu melaksanakan kewajibannya. Urang baik sangka kadada ruginya. Napa artinya? Untung terus. Wasyuhhu. Dan engken jarak, jarak 12. Dimapa pulang ini? Ini urangnya sugih. Ya ta makan tah, makan tah. Dipalar jua. Nang gasan sorong, ya ta dipalar jua. Hah? Ya umanya. Pun, jar nang bini. Ulahakan aku lempeng. Salempeng aja lah. Lempeng napa, jar nang bini. Sagu. Sagunya nang hirang lah. Murah. Gulanya gula habang. Gula habangnya pulang nang hirang jua. Murah. Ya Allah. Jangan babeca tulak, bajalan batis. Padahal sugih urang daripada pamalar banar. Tukarakan rokok aku lah, umanya lah, rokok daun aja. Uma. Padahal aturannya tah godang uyah kawa aja misap. Ya ta rokok daun jua. Daripada sugih aja urangnya. Apa ya? Mbah dimapa mun kita malihat ada urang, ini kan kita lah. Lamun urang pang sugih aja pakaiannya misalnya batambah-tambah, ujar kita urang ni latihan zuhud. Sebab kalau manyangka baik kadada sama sekali ruginya. Lamun inya pang misalnya anu pamalar, itu urusan inya. Lamun kita jangan manyangka buruk lawan urang. Urang misalnya unggut, unggut tu nah. Bah, urang tu paham banar jar kita. Kan kita kada rugi. Lamun mintu pang, bah, mangantuk terus jar. Bagus nang tadi, soal bagus nang dahulu tadi. Paham banar urang itu tak. Nah, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jauhkan diri kamu daripada bakhil tadi." Dari kita ni bisi bakhil ya semacam, padahal ni engken lah. Kalau bakhil tadi kan seperti jakat kada dilaksanakan. Nah, ada nang ini inya sorong tah. Ya ka kawa aja tah nang babanyu kupi nang dikinum tah. Ya ta kada hakon. Daripada indah banyak kaluar duit. Lain misalnya urang nginum kupi kada bagula karena kancing manis, lain urusan. Wal hirsu. Dan loba di hati. Nang kaya apa ngaran loba? Ya ka misalnya talah saruan talah masing-masing sudah dapat sapiring sorong. Walaupun nasinya nasi sambil bagayaan. Napa jar nasi sambil bagayaan? Iwaknya di dalam. Bawangnya pun di dalam jua. Lalu nasi di atasnya. Basurungan ya. Nang paham kan? Pak masuk tangannya ke bawah, jumputnya iwak sedikit, makan. Nang kada mengerti, mahadangi mana iwaknya. Itu ngarannya nasi bagagayaan. Sudah ada aja masing-masing sepiring sorong, tapi nang ngaran loba, ya kan? Kupiah diandak ka lintuhut. So, sikung lagi nah, ya kan? Kananak halus. Loba banar atawa minta kawal di higa batateh. Git sorong ni ada ja iwaknya balum habis jua. Tu napa nitu jar? Lalu kawal kan ka sana kalo tangannya nih. Maambil iwak kawal. Jadi arti loba itu maambil bagian inya serta bagian urang diambilnya jua. Loba ngarannya nitu. Wal istihanatu bima azzamallah. Nah, ini umum. Dan hati maentengakan, Maanggap sapele lawan nangapa aja nang Tuhan mambesarakan akan nangapa aja ngitu. Ilmu dibesarakan Tuhan, ya kah? Lalu dienteng-entengakannya dosa di hati tah. Langgar dibesarakan Tuhan, masjid dibesarakan Tuhan, lalu dienteng-entengakannya dosa tah. Ini kan kita bicarakan dosa lah. Kalau nang samalam itu murtad, ini masalahnya dosa lah. Apa aja nang dihormati Allah, kita jangan mahinaakan. Wa tasghiru lima azzamallah, dan maentengakan ibadah atau maentengakan maksiat. Nah, itu berdosa di hati. Bah, ibadat ini bangsa, baya subhanallah nitu aja. Baya subhanallah nitu aja. Itu di hati itu, apabila maentengakan subhanallah nitu, sudah dosa tah. Nang ini bicaranya bisa dosa. Lalu misalnya pulang, sumbahyang subuh melaur. Bebaya nang melaur sehari nitu aja. Nah, maentengakan dosa pulang. Baya sehari nitu aja. Itu berdosa aja di hati kita. Wajib bertaubat semuanya itu. Setiap nang dibesarakan Allah, wajib hati kita membesarakan. Atawa lagi Quran dibesarakan Tuhan jua. Jangan Quran itu dihinaakan. Mahinakan Quran ini macam-macam. Ada dengan muntung, ada dengan perbuatan, ada dengan hati. Jadi berhati-hatilah kalau ada ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, kata-kata hikmah nang tertulis di dalam kertas, maka handaklah kertas itu digantung di tempat nang mulia, ditinggiakan jua. Pahamkah? Karena menghormat Qurannya dan menghormat hadisnya dan menghormat kata-kata hikmah di dalam kertas tadi. Atau kertas itu misalnya kita buka aja kertas undangan, ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim, maka hormatilah karena ada Bismillah di situ. Lamun nang ditimbai-timbai ngintu aja, andakannya di bawah-bawah, seorang di atas, Bismillahnya tah. Bismillahnya nang dihormati. Atawa di almanak. Mas sudahnya habis bulannya, dicarik ja almanaknya, timbai ya di sampah. Di situ ada Quran, di situ ada hadis, di situ ada kata-kata hikmah. Nah, maka sakurangnya haram, kalau tidak bisa. Naudzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, kebersihan di rumah tangga kita, kita periksai. Au ilmin syar'i, atawa ilmu syariat. Nah, itu yaitu tauhid, fikih, tasawuf, dan ilmu alat. Entah, ilmu alat. Nahu, sorof, balaghah, usul fikih, usul hadis, usul tafsir. Entah. Nah, ini andakannya harus menunjukakan kita menghormat. Kalau guru bahari menyuruh, Quran di atas, tafsir di bawah. Minta. Quran di atas, tafsir di bawah, hadis di bawahnya. Lamun kita misalnya Quran di bawah, kupiah di atas. Susunannya lah. Andakan susunannya aja di rumah tangga nih. Mungkin masih banyak lagi kita terlanggar. Nang mustinya di atas diandak di ka tangah, apalagi diandak di kabawahakan susunannya. Kalu Guru Semen aku melihat sidin menyusun kitab, sidin pang lah badiri mintu nah kitab. Nah, kada nang batumpang, badiri mintu. Guru Sya'rani di atas andaknya. Nah, badiri jua. Lalu waktu sidin garing, nang kada kawa bangun lagi tah. Sidin kapala di sini, batis di sini, tapi kitab di atas. Ada nang batakun, "Kenapa pian jadi nang kaya ini nih? Malihati kitab nitu nah." Aku, jar sidin, kada tarasa sakit lagi. Limbah malihat kitab nitu, ingat guruku nang malajari. Jaka misalnya hadis, malihat kitab hadis, ingat lawan Syekh Umar Hamdan. Mbah malihat misalnya tasawuf, ingat lawan Said Amin. Mintu tah. Jadi kada tapi tarasa sakit ini. Kan sidin tu tumor di parut, kankar di parut ganas, sahingga awak sidin kada lagi badaging, tulang. Kurus banar. Ada gambarnya tuh. Tarakhir sidin bagambar. Tulang sabukuan. Arwah Tuan Guru Haji Kasyful Anwar manurut pander Guru Semen. Ini musim nah panas. Ini buku, buku tu buku ABC. Buku tulis. Ada kalu di situ alif, ba, ta, tulisannya di buku sini. Lah, sudah ditutup kaya ini nah. Lalu musim panas, kananakan tu nah diulahnya mintu nah. Nah, dimasukakannya di kupiah supaya jangan silau. Guru Kasyful Anwar jar julak dibrak sidin. Dibrak sidin tu pang, kananak tu dibrak. Kada menghormati tulisan ada alif ba ta. Diulah kaca piu. Han. Padahal ni anak urang tapi sakolah di sekolahan sidin, sidin kapala. Malihat sidin, jaka sidin kada malihat, kada masalah. Jadi susunan-susunan. Ada kalu guru-guru Darussalam, mulai almarhum Guru Kasyful Anwar, ya kalo, lalu nang lain-lainnya handak diandak semalam, ya kalo, di almanak, ya kah? Kada kurang daripada sabulan manyusun itu aja. Mbahnya nyusun nini, napa? Ujar sikung, ganti, nini pulang di sini. Sudah tuntung, ganti sini. Daripada supaya mansasuaiakan pangkat urang ini di sisi Allah. Nang tinggi pangkat di sisi Allah, dikaatasakan. Walaupun anum. Nang pina takurang di sisi Allah tingginya, walaupun tuha, dikabawahakan. Gambar, susunan gambar. Nang handak diandak di almanak, di apa. Bahari itu tah. Luar biasa urang bahari itu, masya Allah. Mamandang darajat urang di sisi Allah. Mamandang nang di sisi Allah darajatnya itu kada ngalih jua. Wa yudha'u lahul qabul fil ardi, itu dalilnya. Pabila banyak nang kabul di bumi sini, iya am sudah. Itu aja memandang-mandangnya.